Helo bawb, mae Dewin wedi dod i weld ei ffrind da heddiw. Dyna Cochyn. Mae Cochyn yn dod o Barc y Scarlets. Beth mae'r ddau yn mynd i wneud heddiw? Mae Dewin a Cochyn am ymarfer cyfri. Cyfri gyda Cochyn. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, 10. Da iawn chi. Hwyl fawr!